Anui name kekie tew bam ziegene anui haimena, chi gai mi ra hangge rang, sia de de. Apau Zeliangrong Heraka Association Assam kacheube ze pungchu railangbe tingkum ze 1976 pe mai zene, zinai anui tingchu lat kai da, 2nd April 1976 de. Hachi pe bam ze, kau bam gene de pungchu ra hangge riai mei kacheube du anui chia de. Haze pe bam zene, Nrianam pung gu, kelua gene, chipau ndui gene, aipau ze, apau tâtew ra hangge pungchu ai kau de. Hage anui, henam ramme anui chia da, anui du, Nrianam poine chang ze bam da, pau luigum ze, mipau kargap ziegene nemai du, aipau ndui ge, kum ringeu, kanduibe ge wang ai lu ze apau rasam sa ra du ngau lau de be mi dage ning tau lei. Misui de lei, hachipau gum ze apau tâtewbe ge, chau chaume, tewchu rai mei, kacheube ze anui, hezi anui lu ai ra tew ki lei, ning ai ki lei. Zaine, nangnui ne, keraube mane na nangnui rau lei rau dau bui. Aige cheu ze heading ge lamui, aibe ram leine ze data nangnui dage available nangnui ngau bui lei du na ne rang ai gu. Regional Zeliangrong Heraka Association Assam ge tamui teime nda gu gene chuna ria acheube anui pie de. Raitube Assam ram gu chairman pung railangbe ze anui pau Kirangbe Zenme cheu lei. He pa ze Kokai pung gu. Ha pa tingkum du kai sa mak ka, pa ze raitube ge pung di da lau da. Anui pi bang kangge anui paume ne hereu ze tingsi, tingsi le ze, pelane hereu ze tew wang a beibe rachi, namai anui a ngau de lei. Azang ne ling aibe bang ze namai anui ne rai tew de. Chigum ze, pa kenabe ge, anui pau Haibuabuing Neume, Rianam pung gu. Pa ne pa kenabe ge, apau Assam ram gu chairman tew ze pung ai kau da. Zai pa pung aibe zene, apau Rianam ge Assam ram dui hangge, namai gu, apau association pungchu mai gu date gene pa ze pung ai, pungchu kau de. 2nd April 1976 gene 1981 ria pa Assam ram gu chairman tew ze pung ai de anui pau ne. Zai pa kechumme ge, Isoneng Riame, Kipeilua. Anui pau ne pa kechumme ge Assam ram gu chairman tew da, zai pa tingkum zene 1986 gene 2002 ria anui pau ne pung ai de. Sorry, 1981 gene 1986 anui pau ne pung ai da. Anui pau Isoneng Riame Kipeilua. Zai pa medaibe ge, anui pau Kedihungbe Nriame, Nianglo pung gu. Anui pau ne, ta anui du pung, nsi ai kak tebe, 1986 gene 2002 ria, anui pau ne pung ai de lei. Zai, pa mengeube ge, anui pau Gohiabing Neume, Herakilo pung gu. Anui pau ne 2002 gene chu ze 2015 ria pa pung ai de. Zai pa serukbe ge, anui pau Kilungbe Zenme, Hokai pungchi, pa zene 2015 gene nemai ria pa chuna pung ze anui rua lamui da. Zai ai pungwangbe ruage, mina hangmedai a ga de, anui paume hangmedai a penui keringbe sau ne tat ti de anui pi kang la de. Leu du, penui du, penui rachi nemai anui raitewbe ngau lu ze, penui si lau leibe mi num tew lei. Zai chipau ting ge, penui a chairman da, zai ne secretary, rausui, apau gu committee du tei sap ze, lap na ne sap tew ze, recording tew ze, tat chi bamme, founder, aige chuna anui pau, patron pau de. Pa ne, apau ge, founder chang ze, ngua tew ze, lingchube peu de. A namai anui pau anui gu ruage la rei da. Anui haimena ngau da, chiziegene, namai gu, apau Golden Jubilee gu tingchu le rabe ge anui program committee bamme mai du cheu ze sai de. Anui pau lei ze, pa tâtew, mai ka perachibe ngau lu da ze, pei ze anui pau ne, tingchu a lat kai ra de lei, pei pe zi rau chen nai de lei ze, anui haine ki lu ze tew de. Miram zene wang ze tew, miram zene wang tew, mâ tew ta ne anui miram du ku ku de. Ai, mi gelei, mi gelei lamui penui chi chaukia mak ku leu du, tewsingbe pampau anui ruage chuna la da ze, anui pau ne pei ma, tingchu lat kai ra de lei ze anui kamai lube lui ze anui ta lei tewsang lu da, anui pau du, pa du hereu mak ze anui ruage wangchang lu program tewsang lu ziene, milung wangchang da, zaine pa du sui lau lai be num tew, zaine, anui pau ne, a pau gu secretary ta ze pa phungaibe ze, Assam ram gu ge pa phungaibe, 1976 gene 1983 ria pa Assam ram gu secretary pa phungai de. Zaine chipau chang, pa kenabe ge, secretary phungai ze bambe pa kenabe ge anui pau, Rangbambe Neume, Lodiram. Anui pau ne 1983 gene chu ze, 1993, 19/12/93 pa gabe ria anui pau phungai de. Chipau chang zaine, anui pau, Pautanzan Neume, Lodiram. Anui pau, Pautanzan Neume ne, 1993 gene, 2005 ria anui pau ne phungai kak dai de. Zaine, pa medaibe ge, anui pau, Paubaulungme Riame, Rianam Phunggo. Pa ne 2005 gene 2007 ria anui pau ne phungai da. Zaine pa mengeube ge, anui pau Mongtuing Zenme, Mpuilo, pa ne 2007 gene 2016 ria phungai da. Zai chuna pa serukbe ge, anui pau, Hainingtew Ngriame Nimlo, anui pau ne 2016 gene nemai ria, 2026 ria chuna pa ne phung ze pe tâtew lamui da. Zaine pe gu tenures lung gene anui Golden Jubilee du tew ra ngau lu da. Nsui da. Aize chuna anui Assam ram gu present office bearer pung ze bambe namai ria. Anui hena ze ching ze pung bambe hezi ku chu ai dai de. Raitube ge Kilungbe Zenbe Hokai Pungchi chairman. Zai pakenabe ge pau Kutlimbe Nriame Nianglo Punggo vice chairman. Pakechumbe ge Ditungtew Nneume Hegolo vice chairman. Pamedaibe ge pau Hainingtew Nriame Nimlo general secretary. Zai pamengeube ge I da Ramibe Penme Rianam Punggo joint secretary. Paserukbe ge pau Mitewbui Ngame Tungze Punggo joint secretary. Zai pasenabe ge Setew Pame Michidui office secretary. Zai patesetbe ge Hozesungbem Penbe Rianam Punggo treasurer. Zai pasekuibe ge aige Assamram gu bearer chang dibe ze ne ge anui pui zi du ra, anui nai zi du ra mui, anui nai Prangtew Tuile Neume Tungze Hebang pau pui. Zaine anui gu advisor kena lamui, anui pau Samsadi Neume Tungze advisor, zai anui pau Kotuing Neume advisor. Zai anui Herakame anui Assamram bau tâtew tatbe ge, hingde paume, kelumkiangkiame, apau pungchube gene tewtat che bam da, hechipau bau zi du, a pihî tentebi se du kuchu ai ra de lei ze, ning ai lu ze na penui zi du kuchu ai de. Anui ruage bamme du la, kiki tew ze anui ruage du gadime bam ni de. Lei du anui paume ramme, penui ranchi ze, penui lungpei ze, hereu ze, pezatme aigum mâ kibe wangchang ra bang ne penui hereu ze tewbe ziegene, namai anui haimena bamme luage penui zi kuchu ai ra hangge pihî luai dai rei de. Hingde paume, hingde paume ge, railangbe anui pau Heunsambe Kuame, Ramchiram, Nzebak, pe gu area zene Nzebak ge pa bam da, zai pa tingkum pa pungme zene pechu appointment peibe, 2nd April 1976 gene 1980 ria, pa ne hingde pau tâtew pung ai da anui pau ne, zai Heurangbe Nriame Mabauram, Hekapi, pa du 1976 gene chu ze 1997 ria anui pau du hingde pau tâtew da, zai pa kechumme ge, Ireheu Nriame Hereilua, pa zene Nianglobak ge hingde pau da 1976 kum ne pa du tewchu ze 1978 ria anui pau du hingde pau tâtew ze anui du nguansi de lei. Zaine Paulungbe Kuame, Mpuilo, pa zene kakum lung ria, pa ne tat lau da, 1976 gene chu ze, 1976 kum ge Zangpauba sau dai di da, pa 2nd April pungchube, pungchu ai lu ze, 76 December keu dege pa sau dai di lau da. Zai pa mengeube ge, anui pau Luileng Neume, Kipeilua. Pa du 1997, 1977 gene anui pau du pa peranchibe ria ze anui hang tâtew de lei. Zaine pa serukbe ge, Tancheng Neume, Nimlua. Hekakum area ge pa bam mai kau da. Pa du 1976 gene 1983 ria pa tâ nsi ze pung ai de lei. Zai Dileng Pame, Michidui, Nzebak, 1980 gene, 1980 February gene chu ze 1980 November ria anui pau du tâ pung ai da. Zai Namchungbe Neume, Ndunglo, Nzebak, 1980 gene 1996 ria anui pau du hingde pau tâtew ze anui du nguansi de lei. Zaine Herazokpe Kuame, Baurene, 1984 kum gene pa gabe ria anui pau du anui du nsi kau da. Zaine pa kereu kat ge Pauzeing Daime, N Songkai, Hekakum, 1983 gene chu ze 2019 ria anui pau du hingde pau tâtew nsi da, zai kereu kena ge keu dai ze anui pau Namkutlungbe Nriambe Hereilua. Pa zene Hekapi area ge tatchu lau da. Zai 1988 gene chu ze 2019 ria anui pau du anui du nguansi da, pa chuna anui ruage advisor chang ze wang la dai da. Zaine Paudalungbe Mpame, Nchubunglo, pa ze Longbang Circle ge bam lau da. Zai 1997 gene namai ria pa tew la rei. Zaine chipau chang kereu medai ge Lungching Kuame, Michidui, Nzebak, 2002 gene 2009 ria anui pau du pa gabe ria pe tâtew de lei. Zaine pa kereu mengeu ge Wangsamrangbe Mpame, Ramchiram, Nzebak, 1995 gene pa gabe ria anui pau du pe tâtew da. Zai chipau chang anui pau Iwanglungbe Neume, Baurene, pa ze Rangya Kakum area ga pa tat lau gu, 2009 gene chuna ria pa hingde pau tâtew ze nsi lamui, pa chuna North East gu hingde pau peu chang ze Assam peireige pa, baudi peireige pa na nsi ze Nagaland kechangbe Manipur chang pa ne cover tew la da. Hachigum pau chang tatkeu de ze Gaitui Ngkuame, Himraichak, pa zene Kapi ge bam railang da. Zai pa ze 2004 gene nai kum ria pa namai ria anui ruage wang la da. Zaine pau chang anui pau Kiamwangbe, Haikiamwangbe Nriame Nimlua, pa zene Longmang Circle ge bam da. Zai pechui point tewbe zene 2017 gene namai ria 26 ria suna tat la rei. Zai pau chang Haibualungbe Neume, Nrimbanglo, pa ze Nianglo, pa ge pa Nianglo zone ge tat ta pechu pe tâ peibe zene 2019 gene namai ria pa tewtat lamui. Zai pangkaibe ge Nampielungbe Neume, Longma, pa zene Kalung ria ge chuna pe tâ tewtat lamui, pechu tâ rezie peibe zene 2001 gene naikum 26 ria pa chuna tewtat lamui. Zaine apau team kat cha, kelum ki ngkia gu du keduibe gene rang ai de. Kelum ki ngkia, anui ruage bamme, anui kekie tew hename bam ziegene chî mi ra hangge, chau ze kau area ge bam mei, kau tewbi ting gene, kau tewbi ria pa anui ra ka mang ge pe tâtew meibe anui chî ap ziegene rang ai de ri dai du. Tancheng Neume Nimlo. Pe gu posting a ge mâ mak ka, leu du pechu tâ rezie peibe ze 1983 gene 96, 1996 ria pa tew da. Wege hingde paupeu, aige anui ra kame tâtewbe ge gum ze promote peibe tak tu anui chî a da. Kelum ki ngkia tew ze senior wang zene hingde pau mang ge pie da. Raitube gene hingde pau a pei mak ka. Kecheîna, penui gu knowledge, penui gu experience bam zene hingde paume du a kelumki hangkia gene promote tew dai. Haine pa tat ti zene, pe bau ro gene pie lu ze, kelumki hangkia nga appoint tew dai ze acheu tew tat ta. Hachigum ze namai, kelumki hangkia chuna present ge bam bau du lamui, zaine aige hangdi bau du lamui lei du, penui tingkum penui du aige tâtewbe ze rang ai dai rei da. Tancheng Neume Nimlua, 1983 gene 1996 ria pa tew da, Lungching Kuame du 1988 gene pa ta sau lu ayame pechu hingde pau wangge pie kedei kau da, zai Iwanglungbe lei ze pa 1988 gene 2009 ria pa kelumki hangkia tew da, Kangsuing Nriame Kipeilua, 1988 gene pa du tew ndua ze bam kau da. Zaine Nuipau Gaituing Kuame 1996 gene 2004 ria pa kelumki hangkia tew ze bam mai da. Zaine Haitualungbe Kuame Ndunglua, pa ze 1997 gene 2020 ria anui pau lei ze kelumki hangkia tew da. Zaine Pauchang Haizuakambe Mpame Ndunglua, pa du 2002 gene pa gabe ria kelumki hangkia du tew da, zaine cultural gu du pa tei ze lim babu tew ze bam da. Zaine Haileisape Neume Golo, pa du 2005 gene chu ze 2018 ria kelumki hangkia tew da. Zaine Pauchang ge Nampielungbe Neume Longma, anui sipeu lei ze 2017 gene 21 ria pa kelumki hangkia tew da. Zaine chuna Hungkambe Kuame Laisuang, pa na nianglo ba kalamui, pa ze 2018 gene namai ria, aige anui du hingde paume du nguansi ze pa tewtat lamui. Aine tatkeu da ze Haideukambe, Hetasuangbe Neume Boronam, peguai ria zena Kalung ria, pa du 2001 gene namai ria pa pe ta tewtat lamui. Kiamwangbe, peu nung ka kuchube ge Kiamwangbe, pa du 2007 gene 17 ria kelumki hangkia tew da, zaine ge Haideukambe Nriamme, aga raumame chima ka Namdilua, pa ze 2007 gene chuna ria, ai 2026 ria kelumki hangkia tew ze lamui, Haideukambe Ngame kau da, aige Nriame rawai lamui, rau tau mak ka. Paudeikambe Nriame Tungze, pa zene kapi area la da, zai pa ze 2009 gene pechu kelumki hangkia kai lu ze naikum 26 ria pa pe ta tew lamui, zaine Deibamlungbe Kuame N Songkai, pa du 2020 gene namai ria 26 ria kelumki hangkia tew ze la leibe anui du rang ai da, aimzi ku ai da, zaine anui tâtewwangbe ge activities leine sau leina rang rangkam la ka pe gu head head rang ai da, hezi kuchu ai da, zaine aige hingde training, Herakame hingde training, hingde paume kelumki hangkiame area area tat ze penam penam ge pau bam se du, i da leu du aiso i ra aiso pranchi ra hangge hingde training kai dei de lei ze, besuitewme, zaine association gene, advisory gene riakeu lube luigum ze hingde training tew railangbe ze, Nriana Mpunggo gene chi du tew rai kau da, aige date lamui 16 to 18 June keu 1989 kum ne hingde training tewchu da. Zai chigene continue tew ta bam da. Pa tingkum anui 92 kum Boronei gene tew da, 97 kum Tungze gene bam da, Laisong gene 98 kum bam da, 99 kum Nimlo gene bam kadai da, 2000 kum Namdilo gene bam da, Lodiram ge 2001 kum bam da, Hokai Pungchi ge 2006 kum bam da, Poteuzam gene 2008 kum, Poteuzam ge bam kakdai da, Nrimbanglo ge 2007 kum bam da, Lodiram ge 2010 kum Lodiram ge bam kakdai da, zaine Guilong Pungchi Asongram ge mâ mak ge anui Asongram gene 2016 kum bam kakdai de. Zaine 2017 kum dega kelo lo ge anui Centre pebâm pebâm tew ta di ze, system kat tew kei lei, pe gu zone zone, date kat gene effect tew lu tew rang tew kei lei ze, ria gai dai lu ze, hingde training ze, pe gu zone zone ge, zone medai teleu lu ze, zone medai ge, same date gene, kum kat ge bam mai de. 2017 kum Tungze Nianglo circle ge bam da, date ze, July keu 8, 9, 10, langchum ne bam kau. July keu 2017 kum bam de, Tungze, Kelo Nianglo circle, Nianglo area lung gene. Zaine, Nzeba ke, Nchubunglo ge bam da. Aine, Rianam Punggo Kapi ge bam da. Ai, Boro Hanam ge du bam da. Same date gene effect tew da, chipau kum ge. Area medai teleu lu ze bam da, centre medai teleu lu ze, zai 18 kum dai da dege. 18 kum ge du July keu. Same date, 8, 9, 7, 8, 9. July keu 2018 ku du bam ka kedei da. Round kat tew rei de ze, chipau kum ze Prangzeilo Loidiram, Lumang circle ge bam da, Hanam Punggo Nzeba ge bam da, Kipeilo Nianglo circle ge bam da, Mpuilo Kapi ge bam de. 18 kum du date kat gene tew da, chi du success tew lu da, 19 kum, wang dai ze 19 kum gu du, Himraichak, Nianglo area ge, Nianglo circle ge Himraichak gene bam da. Zaine Kapi ge, Rianam Pungchi ge bam da. Zai Lungchiram, Lumang circle ge bam da. Boro Hanam, Nzeba ge bam ka kedei de. Aigum ze, Assam ramme gu, tâtew tattibe gu activities ramme pelane la lei. Nangnui record ga lau lei mâ leibe nangnui ning ai mak ra de. Anui dage pelane record la lei kacheube anui du rang ai da, ai record ne pi lu nangnui du apau de rang ai de. Aine, namai gu tâ du ze anui tat hangbe ze, sai dege anui saseu la da kena anui haimena ning ai ming kele daikum ze zangme tewchu lu mei. 1976 kum April keu ze zangme tewchube mai ning ai dege. Chipau ting a road communication du ga da, mobile du ga da, gari du ga da. Azangme tâtewchube, chigene chu ze namai ria, kum ringeu, anui i ne ze anui a ngau lu da, kane azangme tew tat tibe, mi du neu ra ga da, anui pau ge na patron pau du neu ei de. Chiziegene namai, anui pau, anui ne gui ze me, anui pau haipau, anui gu Golden Jubilee, North East gu bam mai ne pe gu title lang du kai ku da, haipau tew ra de lei ze, haipau da, aine pa ne pungchu da, pe ba gene raukeu ze, association pung a de lei ze pungchu peu namai kum ringeu chang lu anui ruage bit ze bam ze, nsuibe kat de leibe rang ai da. Achigum ze pei ze, wang dai rabe, 75 years, platinum ge du pei ze, anui gu hesang dipeu chang da pei bam ra, hera ne nzuak ra da, anui haimena gui tew da. Aine, aige kechîngme leine du, peirei chang ze bamme kechîngme leine du, haimena apau ge gui tew ze bam kei lei ze rang ai da. Hachipau luigum ze, anui pau gu, kecheîne, meramme gu pelane, chikam mak ka lei du, anui pau gu biography ze teleube du la lei. Chize, keduibe genai du rang ai da, pa kau kau tew, zaine, daigum ria pa government, pezu chichang, zaine pa kau de kau award ngau mei anui chi e ki lei. Anui apau de du, keda da du anui nang da le du, anui ruagene anui gu mâ chi kandingbe gadina daulakbe anui bam lei. Haze anui ade chi a nang lei. Anui pau ze, pa award ngaube ze, kerune ngau ku ma lei. Pa award tai kemi ngau ku de. Ha pe gu award ngau mak pe suage, pa tâtew, kecheîne rang ai de. Anui henam ramme mâ chibe chuna ki da, tingting ka kechîngme sat kasui ga lau da. Chîngme ne, chi lume ne, penui lung ngin nai mak ge, dai zeu mei kakleube wang se du penui ne dang lu, sa lu, kak lu, rau lu, kia lu ze, tei nding ai beu zene namai anui a, seulane ze anui a wang ai ze ngking a ngau lu de lei. Hachigum ze anui pau ne, pa tâtew keu dibe, pe gu pa tâtew, tekau tekau ge pa pung, kau ting ne kau ting ra pa kau tâtew, daibe gene daibe ria pa tâtew meibe, keduibe gene pa tingkum gene rang ai de, pa tâtew zi rang ai da, zaine pa tingkum ze rang ai de. Kedabe du sam kie lamui, anui kia ra hangge, na kaine i pe gu page riak tu rang ai gu, chigene anui study haimena tew da, lei du chuna, ai, baudime bam luage kecheîne, ai de rang ai rei de. Anui pau, pe gu pa tâtew, pa tâtew keu nibe, organization du pezat tu ’nsi ze, pe tâtew keu nibe, pe tâ zi nai, pa tingkum rang ai de, raitube ge, 1967 gene chu ze 1969, founder General Secretary of Zeme Hindu Student Association Assam. Pa ne secretary chi du pung kau da, pa kenabe, tatkeu dai ze 1974 gene 2005, founder General Secretary of Zeliangrong Heraka Association North East India. Zai 1977 gene 1978, Personal Assistant to Ranima Gaidinliu, Kohima, Nagaland. Anui pui gu pa ne Personal Assistant PA tew ze 1977 gene 78, anui pau ne, anui pui gu PA tew ze bam mai ku de. Zai 1998 gene 2001, Secretary of Vishwa Hindu Parishad, Dakshin Purba Prant Assam. Chigdu pa ne secretary tew ze pung kau da. Zai 2001 gene 2020, ria kechangbe member of Central Board of Trust, VHP. Pa ne 2020 ria trust gu pa ne member chang de chi VHP du pa ne kansi kau da. Zai 2005 gene 2017 ria President of Zeliangrong Heraka Association North East India. Pa ne President 2005 gene 17 ria President pung ai da. Zai 2008 gene 2020, President of Vishwa Hindu Parishad, Dakshin Purba Prant Assam. Pa ne chigdu President pung ai kedai kau da, VHP gu du. Zai 2012 gene 17 ria, National Assistant Secretary of Akhil Bharatiya Shiksha Sansthan. Chigdu pa ne Assistant Secretary tew ze anui pau ne pung da. Zai ne 2015 gene 2020 ria pa ne Co-opt Member of Dibrugarh University, Assam, Haflong. Pa ze Dibrugarh University ge Co-opt Member chang ze pung ai da. 2015 gene 2023, Vice President of Janajati Faith and Cultural Protection Forum North East India. Pa ne chigdu Vice President tew pung kau da. Zai ne 11, serial 11 ge 2015 gene 2023 ria Secretary of Vivekananda Vidyalaya High School Committee, VHP, Haflong. Chigdu pa chuna, 23 ria anui pau ne pung ai da. 2015 gene 2023, President of Lodi High School Managing Committee. Pa ne chi Lodi High School gu du President tew ze bam da. Zai 2017 gene chu ze namai ria Zeliangrong Heraka Association North East India gu patron chang ze bam da. Zai 2019 gene namai ria RSS gu Vibhag Sanchalak of Haflong. Pa chigdu ta ria, ka ria pa RSS gu pa Vibhag chang ze chuna pa tâtew la rei. 2019 gene 2024 ria President of Rani Gaidinliu Memorial Senior Secondary School, Haflong. Anui pau ne 2019 pui lo ge chuna anui pui ziegene college rakam bau, pe bau haimena rua lu ze lat kai ra de lei ze lat kai bambe anui gu Rani Gaidinliu Memorial Senior Secondary School gu Managing Committee ge du pa ne President tew ze, 2004 ria pa ’nsi ai da. Pa ching di ze pe ta ki dibe ziegene henai anui gu college gu Managing Committee gu President ze anui pau Pramduing ne tew ka kedei da, pa kelei ge kai da. Aide anui pa tâtew, anui pau ne tewkeu nibe ramme, ege collect tew lube. Pa ne book rau pa kaibe authors, pa ne Pa tâtew, pa leusi, pezat mak ne petau kanangbe pa rupat kai nibe book ramme du anui aigene chi ra rang ai de. Tingwang Hingde, Holy Heraka Religious Book kacheube du anui pau ne rang ku da. Ai chipau changge, pa kenabe ge Rani Pui Gaidinliu rasam, Rani Pui gu biography du anui pau ne rang de lamui da. Zaine pa kechumme ge, zinai book release tew da, Mime Kuak kacheube. Chi du anui pau ne rang ku de. Pa karunne pa ne pehî lu pat lu ze tew ku ram de. Aigum ze anui ruage, aigum ze mâ chibe bam luage anui lei ze, chî mi makbe bam zaine, chî nei bam zaine anui wang ze, ketei ze neu ze pehî lu pat kai lu ze anui haimena mâ chi ra hangge peu dei be du rang ai ngkiai de. Zaine pe gu achievement. Anui pau pa tâtew, pelane pa tâtew tat ta, pe gu achievement, pe tâtew ngam lube, ketuabe ngaube, aige rang ai dei de, mengeu lamui. Anui pau aige pe gu achievement ge cheu da, Ramkuiji was conferred with prestigious social award for his contribution to the society. Pechu pa ngau railangbe 1997 kum Shri Guruji Samaj Prabodhan Puraskar pa ngau da, zai pe bam zene Pune, Mumbai gene pa lu de. Zaine pa kenabe ge 2010 kum Baro Doras Samriti Sewa Samman, Lucknow Muzaffarnagar gene pa lu kak dai da, UP. Zai 2015 ge Vivekananda Kendra Institute of Cultural Samman by Vivekananda Kendra Institute, Guwahati gene pa ngau kak dai da. Zai 2018 ge pa anui pau Doctor of Science Honoris Causa from Nitte University, Mangalore. Pa ze Bangalore gene nu anui pau rangbe, pa ze doctorate pechu chigene title pei de, 2018 kum. Anui NCL ke bam leine, hezat ki mak ge, rasie ki mak ge, anui sui lei sui dau ze, pechu receive tew lu ze, pe ki gene anui program du tew da. Nalangbe 2023 kum ge Padma Shri Award tu President of India Shrimati Droupadi Murmu dagene anui pau Padma Shri Award ngau kak dai de. Zai pe bam zene Rashtrapati Bhavan, New Delhi gene pa ze lu da. Zai pa ngaube, pe gu kau lam ne pa ngau mei kacheube ge pe gu aige teiliabe ze, Propagating Indigenous Culture and Faith, Women Empowerment and Girls Education kacheube lam gene anui pau du ze kekie tew ze pa tâtew kedabe du sambam da lei du, aigene pechu base tew lu ze pei kau de. Anui hezie ma hekaria kechang lei da, mpuimi du leusi ketei ra mâ tew ne anui a kenambe anui dage anui lung ge bambe zat ti da. Lei du pau sui ge anui pau ne zurba bak kaibe ziegene namai mâ kechibe lei ze, wi miram kipeuna gu sara ga da leu lei anui chut kena anui lei ze ngaupat la leibe ning si da. Aipau ziegene government ne chi lu ze pechu pei de. A chigum ze anui pau gum ze tâtew ra hangge anui du tew ra hangge haimena milung milung ga kai ki leibe, aipau ki de rangai kak dei de. Namai leusi chi a da, leusi chi lu ze, miki sie du lei ze anui ne, nai anui pau tew gum ze, pa tâtew gum ze anui lei tew ra hangge anui haimena ning ai zene pat kam du leibe mi ning tau lei. Aine daigum tew mei kacheube lei ze, pa chuna lamui, aine pa pechu nei makbe suage, anui pau gu biography anui ne kia nei zena namai, zinai ka anui book release tew ze souvenir he. Aipau ge, Zinai ka anui book souvenir release tewbe ge, Page number 45 ge la nui, anui pau gu biography details la da. Short ui pelane mak su du main main leine lak kam da. Collection tew lu ze kai da. Tewbin se ga anui pau aigum ria anui hangne sacrifice tew ai, Heraka mang ruine mak ge Naga ma hangge Assam ge lungbe zai North East ge bam leine hangge pa tâtewbe ze, pa rasam ga dai mak bam ra hangge, pa ne Ranipui rasam ropat kai gum ze, anui pau rasam du ropat kai ra anui tew de. Namai, pe gu biography zinai pau Rehui Lungning kacheube anui gu souvenir ge anui kai da, collect tew lu kai da. Ane pau de page number 45 ge lamui, nangnui haimena, miki ge bam zaine nta bam mak ze, pihi tew ngga mak ze, aigum ramme anui ping kie ki leibe rang de. Haze anui, tâtew wangme leine ge, tewmi ne tewbi ze, haimena misui ze, wangchang da, tew lu da, chigum ze, hang dai rabe ge du, anui paume gum ze tew ra hangge, na leume du sama, rangme du sama, anui leusiname leine ze, nri ai ki leibe rang ai de. Ha chipau luigum ze, mi gu association zaine, mi gu society ge lei ze, anui nri ra tew ke, leusi ge du nri ke, namai miram chang chang gu leine anui leusi gene mak sa chang lak leibe, haimena chi da, herasam lei chi a peu da, heleu lei chi a tew da, helim lei peu a da, leu du. Number one, anui preference pei ra nga leusi education mak ka anui pelak leibe anui nteumena chi ki lei. Anui pihi tew ngga mak ze leusi gene anui nsa mak ti na, mirampeu du kak ra, mirampeu du kang ra, miramme sabe ge, miramme du kak ze da ra hangge anui leusi ne mak ti na anui pelak leibe anui nteumena chi da, pau ziegene, kelo lo ge, miram ram ge tat dai su du, aipau message te anui ke ketu rangki ze rang a lei. Kelo ge du kaketei mi lei ze mi hut pi gene ketei ke, leusi ketei ra lei chu gene, ramme tew mak mak ke tew a nga nei ki kelak siap zene sang lak ku, lei du mi hut gene, kebuibe ria gene, haimena mi lei kai zene, kechibe chang kam du leibe mi num tew da, ka hang lei hang la da, chi hang la da, chigum ze, pihi te ntebi su du cheu sai da, mi ne kechibe mi dage record da ga da, leu du, kechîngme ramme, tâtew tat tiu gu ramme, record ramme, pie gai lu ze, anui pau gu biography collect tewbe ramme, aige kai lu ziegene anui du aine rang ai da. Hachipau luigum ze, tâtew tat rabe leine ge, lungsang tew lau da, ntia ra lau da, teling ra lau da, aibe ram ze anui teichie zene anui hangge kegiebe ngau gu lei chibe. Haimena ne chi da, kechîngme ne rangkeu bam da, aipau sam kie ze dawai kak dai da. Pau luigum ze, kat, kechîngna rang a da ri da, aipau sau ze, anai ram, himrai chak kelo, le du, nalangbe ge mesuibe kat ra lu sau a de. Aige, pihi keduibe gene, anai ram ge kanduibe kakai ku lei. Nangnui nteumena chi ra hangge. Naikum 2026 birthday mai ne, aige golden ndui ndui ra hangge mpau ra hang rei de. Aige anui pau ra hang mai team tew ze hang ma mai. Aige anui gu chairman pau kena, zaine secretary i, anui bau hang medai na hang de. Hang ai ze anui hedeu dam aibe luage, peramme lei ze, mâ ningchi da, tingtie penui ne, pihi pa nehi ze anui ne mâ lei na anui luai wu lei be kakai lup luigum ze hang ze meeting tew mai du anui karo mai du, birthday mai, birthday so mai, taring kai mengeu mai, hang ai da anui birthday tew zu ra hang lau bei ze hang ai anui, i de, chu mai na nangnui gu program kie da ze, namai tingmui, anui, aige zei gu da ze, tew ni kie lei ze, paiki gene, pihi keduibe gene anui tew ku lei nui. Leu du helung pei de ga, hesui nsam de ga, aigum tei lu lei kacheube example kang anui du rang ai de. Ram nam gum lei na, tew tui lak ge, kechîngme ne, kesa kerang ne, penui tew zie tew kakai du ze, cheu ta du tew pui lak tau lei. Kane, azangme, kechîngme ne, kesa kerangme ne, kakai nibe rang ai nibe ze, tewpui rang ai penui lung kai ze tâtewbe ngau ai lu ze, misui sang lei. January keu taring kai seruk gene anui kamai lu ze keu da. Ha zang ramme deigum lau mei ze cheu bikin luai ze bam da. Ha tewtat la da, tewtat la da, group ku du kai da, hingbe dak ma, nria kan sau bai ma ram da anui ngau bam da. Kane aigum ze tewmi ra ga mi pihi duibe ziegene num tew mak kau. Kane hang ze zinai, danai, ngau ai dadege, azangme penui lung pei ze tâtewbe tak ngalum sui sang lei. Wang dai rabe gu du, nai ramme ge himrai chakme tâtew gum ze, kengkat tu, ni mâ tâtewbe ge mi lung kai ki lei cheube rang ai de. Kesa kerangme du tua da, zaine, puipeume lei ze, haimena, mui kat tew lube ziegene, program i ze tew ra, aigum ze pemi hungme, town gene teiwang ze tew ra aige hung kesangbe communication lei ze highway gene ya gu kadai lei, pui lei deu kesang da, leu lei penui lung pei de gai gum tew lu da. Kedadabe ndui du i da lei du namai aipau ndui gu, ibe kat haimena nui chia ne. Penui gu idea ibe ziegene namai pau hangseu kingki gene stage sangga tew na. Merama hak meeting tew zene hall lim cham ma tew cham da. Korcha du kie da time du tat ta. Kane penui sui tew da ga zangbe pie kamai lu ze aigene tew na natural ta. Mâ su ta da. Tew kamibe ta. Aigum ze mâ ibe anui heli a de. Chigum ze tat ti tibe gu du anui i ze tew tew bam da, na hang dai rabe ge. Anui azang ramme du pie lu ze anui mâ taibe tew ki leibe du rang ai de lei. Ra kanggiap ziegene, ting ruibe ting da, kane ting lei rui ma. Danai mui lei rui ra gum da kane teinriaime, zinai lei da, namai lei da. Aigum ze ra kanggiabe lungsang ne mâ tew ziegene ngau leibe mi num tew lei. A ze ketie sara du ga da, acheu kie kie kena ne damai da. Sakeube leine ge, nungka hezi kuaibe ge, kechîngme zi ramme kutau mak du bam gu, rangchang mak du bam gu, leu du, nangnui ne ning ze da, zaine ai, rawaibe book ramme anui haimena pie zene ngau lei ngau kam du, a ze anui, tâtewkibe leine ge, misuibe rasam, ketie tew dam mak ku da, leu du, meeting kum gabe, na dibe ziegene, sakam lak ta, kedui dui ne, raptap raptap ze sai da, sakeube leine ge, kemau kemiebe, soibi bam zaine, nui tewmna ne lunai za, zaine merang puipeu ne lunai le, haimena du kelum de. Yabe ge, kadibe la kau, chiziegene, haimena chi rangge, raka i lang lei, i lang lei anui slogan na tew pela. Ne meram da ne ruaga, rakame NC ke Assam ge nam dai ki la lau da, chi mak ai tau da, chiziegene lung ne, sap kai kedai de. Rakame nam, nam ringeu medai la mai. Aipau ge. Haine, Herakame gu population, anui ziemmena riak, hepei riak. Mpuimi, mpuimi, mpeumi, pelane teirui dege, 1752 lamui. Anui gu population dai de, mpuimi ne, 5419, mpeumi ne, 5333. Aize anui gu population chi a da, Rakam gu population 1752, zaine Rakame nam, nam 54. Aize anui chi a da, zaine kelak riak, nam 54 gu kelak riak. 1759, anui gu kelak riak chi ra hangge, aide du anui gu kanang kuram da, anui gu data anui chi a kau da, chiziegene anui aibramme, nungka i rang lau rang ka nibe zene de chine rang ai kedei da, sui da. Tokeu da, pehibe lupa kedei lu de, tewmna suage rang bai dei bibe zene, chu tew rei dei chibe rang da, aine anui gu